Nyob zoo tsoom me phooj ywg, nyob zoo nawb tsoom niam tsoom txiv, peb tsoom me nkauj muam nraug nus yom, tsoom me phooj ywg zoo, tus me phooj ywg zoo txhua leej txhua tus nyob deb nyob ze tag nrho nawb. Hnub no kuv vam thiab cia siab hais tias kuv yuav tau tuaj ntsib nej na. Hnub no tau ntev ntev lawm yom, ces kuv kuj tsis tau tuaj ntsib nej sawv daws kiag li lawm na. Ces kuv kuj muab qhov kev hais tias kuv nco nco nej sawv daws thiab na yom. Es kuv hais ntawd rau nej sawv daws na. Es xav xav pom nej thiab tsis tau tuaj koom nej kiag lawm los kuv kuj muaj qhov kev hais tias kuv xav xav pom nej thiab kuv nco nco nej thiab txhua leej txhua tus na mog. Es kuv yeej kuj tuaj saib nej tsis cuag ncua kiag li los kuv ntu no los tau ob lub hlis no na, ces kuv kuj yeej tuaj saib nej tsis tshua cuag ncua kiag. Kuj saib tau ib co los muaj ib co kuv kuj saib tsis tau na cov me phooj ywg zoo. Es kuv thov txim ntau ntau rau nej hais tias nej ho zam lub txim pub rau kuv thiab yom. Es yog nej tuaj saib kuv lawm los tom qab ntawd ces kuv yeej yuav tuaj tshawb tuaj saib nej thiab, tab sis tej zaum kuv ho qhaj tus puav uas kuv ho tsis tau tuaj ntsib thiab na yom, los nej ho zam lub txim rau kuv thiab nawb mog. Es kuv cia siab nraim hais tias peb yog phooj ywg rau saum YouTube no lawm, ces tej zaum kuv ho tuaj saib tsis tau koj los koj yuav zam txim rau kuv thiab. Ho tej zaum uas nim no koj ho tuaj saib tsis tau kuv los kuv yeej tsis xav li cas thiab nawb mog. Es nyob rau txoj kev no ces peb sib txhawb peb sib pab nawb mog. Es nim no kuv hais li no es ua tsaug ntau ntau rau nej sawv daws uas nej cov uas txhawb txhawb nqa kuv ua ntu zus thiab yom. Es kuv zoo siab thiab ua tsaug tshaj plaws rau nej sawv daws na. Ces hnub no kuv muaj ob qho me nyuam nres lus yom, ces kuv yuav, ib no ces yog kuv tuaj thov txim rau nej hais tias, thiab tuaj qhia rau nej hais tias ua li cas los tau ntev no lawm kuv thiaj li tsis tshwm rau saum no lawm thiab. Tsis tag li los kuv kuj saib nej tsis cuag ncua no los yog ntawm ib txoj kev hais tias kuj muaj tej me tub me nyuam kuj ho tau khaub thuas tej thiab ces muaj kev nyuaj siab ntau yam thiab. Ces ib qho ntxiv ib qho ces ua ces ntev lawm xwb kuv thiaj tuaj saib nej tsis cuag ncua thiab. Qhov ob no los yog qhov hais tias kuv thov qhia rau kuv cov me phooj ywg cov me viv ncaus, nej nyob rau sab Los Tsuas thiab sab Nyab Laj teb los tib yam thiab. Cov me phooj ywg coob leej ntau tus kuj hais tias ua li cas kuv thiaj li tsis tawm rau saum YouTube lawm thiab no thiab ib co kuj ho tuaj hais rau Facebook hais tias ua cas kuv thiaj li tsis kaw video tawm saud lawm thiab. Tej tus kuj ho xav mloog kuv hais lus thiab no no yom, tab sis kuv ua nej tsaug kawg nkaus na. Ua nej tsaug kawg hais tias kuv twb tsis txawj tham dab tsi, es kuv tsuas yog lam tuaj tham tham ua dab ua dig tom ntej rau tom qab xwb, los kuv cia li ho qhaj lawm thiab. Qhov no yog ib qho hais tias kuv qhia rau nej hais tias kuv kuj tu siab zog me ntsis rau qhov hais tias kuv lub phone kuv poob ces kuv txoj nim no xais microphone ntawd nyom rau lub qhov phone uas ntxig xais microphone na yom, ces cia li kaw tsis tau lawm thiab na. Ces yog li no kuv thiaj li tseem mam tos tso mam li mus yuav dua ib txoj xais microphone tshiab thiab lub microphone, lub nim no xov tooj tshiab no kuv thaij tshiab ntawd no ces kuv thiaj li tsis tau tuaj mus ntsib nej lawm na. Es kuv qhia rau nej sawv daws na, kuv tsoom me phooj ywg zoo thiab tsoom me viv ncaus, tsoom me nkauj muam nraug nus na. Es kuv hais ntawd rau nej os, peb nyob teb chaws Amelikas no los twb tsis yooj yim li lub siab xav kiag thiab nawb mog. Nim xav hais tias o ua kiag li no tab sis nyiaj txiag ua ntej xwb, ces nyiaj txiag los tsis yog ob peb duas thiaj tau, yog phav dollar xwb thiab thiaj tau thiab no ces kuj nyuaj nyuaj kawg nkaus thiab. Es kuv kuj nim no nyuaj me ntsis rau qhov ntawd thiab ces kuv thiaj li qhaj lawm, ces kuv thiaj li tsis tau tuaj mus kaw lus rau nej sawv daws kiag li lawm na, ok. Es kuv muab los qhia li no rau nej sawv daws xwb. Ces qhov tuaj no ces kuv thov hais li no rau tsoom me phooj ywg sawv daws thiab tshwj xeeb no yog kuv yuav hais ob peb lo lus rau tus niam hluas Iab Vaj nyob rau sab Los Tsuas yom. Kuv ua tsaug ntau ntau rau koj cov video na, es koj hais kwv txhiaj zoo zoo txoj rau kuv thiab koj ho kaw video ub no thiab, tau peb thaj tuaj tso kuv tso rau hauv nim no YouTube na, ok, tso rau kuv channel. Es yog li no cov tuaj pub rau kuv ces kuv zoo siab tshaj plaws na, thiab ua koj tsaug ntau ntau kawg. Hnub no khaub ob no ces kuv yuav los ua tsaug rau niam hluas Iab na mog, ua tsaug ntau ntau rau koj kawg nkaus li hais tias zoo siab kawg tias koj siab dawb siab zoo thiab wb los sib paub los kuv kuj tsis tau muaj dab tsi rau koj tab sis koj kuj kaw video tuaj pub rau kuv ntau thaj lawm thiab. Es ua tsaug kawg nkaus na niam hluas Iab na, ua tsaug ntau ntau rau koj kawg nkaus li no na, ok. Ces kuv xav muab koj tshooj YouTube los tso rau hauv no tab sis lub sij hawm no ces zoo li kuv kuj tsis paub tseeb tseeb thiab yom, tab sis cov phooj ywg txhua leej tus, coob leej ntau tus kuj tau hais tias YouTube kuj tsis pub yus tso lwm tus thaj YouTube los mus, nim no coj los mus khos xas nas lawm no na, es yeej hais ncaj li ntawd na. Ces lawv tsis pub tso li ntawd lawm, yog hais tias neeg nyiam ces neeg nyiam xwb, yog neeg tsis nyiam ces tsis pub lawm no ces kuv thiaj li muab hais lus ces yog peb hais lus xwb no ces tej zaum nws tsis ua li cas na. Ces tsuas peb txhob tso nws thaj YouTube na, thiab nws nim no nws tshooj YouTube nim no npe ntawm kiag na, txhob tso tawm rau no xwb ces kuv xav tias tej zaum yuav tsis muaj teeb meem dab tsi thiab yom. Ces kuv xav tso koj li kawg thiab tab sis hnub ua tsis tau li cas na, ces kuv thiaj li los mus hais ob peb lo lus li no rau koj ua niam hluas tias kom koj txhob xav li cas na mog. Es peb tsoom me phooj ywg zoo, qhov no kuv los thov rau tsoom me phooj ywg sawv daws. Tus niam hluas Iab Vaj no nws yog ib tug hais kwv txhiaj zoo kawg nkaus thiab txawj hais ntau lub suab heev na, hais lub suab dab tsi los txawj tag li na. Hais tau zoo kawg nkaus na, kuv yeej nyiam nws kwv txhiaj kawg nkaus. Kuv saib tau ntev niaj ntau xyoo kawg nkaus los lawm na, ces nws hais kwv txhiaj zoo kawg thiab. Nws qhov tshwj xeeb tshaj los nws kuj txawj hais ntau lub suab kawg nkaus li thiab no na. Ces nej txhua leej txhua tus yog cov ho caum caum niam hluas Iab Vaj lawm es paub txog niam hluas Iab Vaj lawm los tsis ua li cas na. Nws tshooj YouTube ces zoo li yog hu hais tias, kuv thov txim na, qhov no kuv tsis nco qab lawm thiab na yom, tsis tshua nco qab zoo na. Xyov puas yog zoo li hais tias Paj Iab Vaj los yog hais tias Paj Lab Vaj no na, ok. Nej mus xyuas ob lub npe no, tej zaum ntshe yog hais tias Paj Iab Vaj no los yog tias Paj Lab Vaj no na, rau qhov nws muaj ob qho npe os. Kuv xav tias tej zaum ntshe yog Paj Iab Vaj, thov txim ntau ntau kuv tsis nco qab lawm na. Niag laus lawm na yom, ces hais tom ntej tom qab los muaj kev nyuaj nyuaj siab rau yus lub siab lub ntsws na yom, ces cia li tsis nco qab zoo thiab na yom. Ces nej thov nej sawv daws zam txim pub rau kuv thiab na, ok. Txhob xav li cas na. Ces nej ho yog tus paub nws lawm no los tsis ua li cas, tab sis yog tus tsis tau paub no thov nej ho mus saib nws tshooj YouTube thiab na mog. Nws nyob rau sab Los Tsuas na, ces nws yeej yog ib tug neeg hais kwv txhiaj zoo kawg nkaus na, ok. Qhia ntawd rau nej sawv daws na. Es pab pab nws thiab na, nws zoo li nws twb ua ntev los lawm tiam sis nws tshooj YouTube kuj tseem, nws yeej nce siab rau peb lawm, tab sis mas nws ntev los lawm na, ntev tshaj los lawm ces yog li no kuv txhais tau hais tias zoo li tsis tshua muaj neeg mus saib nws heev thiab no ces nej sawv daws ho mus pab pab nws thiab nawb mog. Peb cov me phooj ywg viv ncaus nkauj muam nraug nus nyob rau sab Los Tsuas, kuv hlub nej txhua txhua tus na, kuv pom nej cov me YouTube yog leej twg tus YouTube mus qis qis kawg ntev ntev los tseem mus tau qis qis no ces tsis hais tus phooj ywg kuv paub thiab tsis paub na, kuv hlub nws kawg nkaus na, ok. Ces nej sawv daws ho mus pab nws thiab nawb mog. Es kuv hais li rau nej sawv daws na, hais kwv txhiaj zoo mloog thiab kawg nkaus, yog twg twg ho xav toob kas mloog kwv txhiaj kom hais rau nej li cas no los nej ho hais sau ntawv rau nws YouTube na, ok. Ces nws yuav hais kwv txhiaj pub rau nej mloog na. Tus niam hluas no siab zoo kawg nkaus na. Es kuv hais qhia rau nej sawv daws nawb mog. Ces kuv tsuas muab tham li no xwb es hnub no thaj video no ces kuv tsuas muab los hais ob lo lus me me li no xwb. Es nim no peb mam li ho tham rau lwm thaj nawb mog. Es kuv zoo siab rau nej txoj kev nej tuaj txhawb txhawb nqa kuv es ua ntu zus, es cia siab nraim hais tias nej yuav tsis tso kuv pov tseg thiab no na. Ok, Es kuv los kuv yuav tsis muaj qhov tias kuv yuav tso nej pov tseg na. Es peb sib rub tes mus, es nim no lawv cov mus tau siab siab lawm ces lawv yuav tsis rub peb tes, tab sis peb sib sib rub tes na mog, es kom seb peb puas nce tau ib theem thiab yom. Es peb hais li no, kuv hais li no los thov kom ho txhob txhaum YouTube thiab, vim hais tias yog peb twg twg peb sib pab ua tau zoo ces kuv xav tias qhov ntawd YouTube zoo siab xwb na, thiab peb ua peb cov video zoo ces YouTube yeej zoo siab xwb na mog tsoom me phooj ywg zoo peb sawv daws na. Tiam sis vim rau qhov tias kuv tus kheej kiag los kuv zov me tub me nyuam xub ntxwv thiab ces kuv niaj hnub zov me tub me nyuam, kuv twb tsis muaj lub sij hawm kuv yuav mus ua ib qho dab tsi kiag li thiab no ces kuv tu siab rau yus tus kheej no kawg nkaus thiab na yom, hais tias yus ua tsis tau dab tsi thiab no na yom, rau yus cov me phooj ywg zoo pom thiab no ces kuv tu siab rau yus tus kheej kawg na, ok. Ces kuv hais li no rau nej sawv daws na, sawv daws ho xav hais tias txawm li cas los peb yuav tsum sib pab kom peb txhua leej txhua tus ho mus tau yom. Kuv nyob teb chaws Amelikas no kuv tsis txog txij twg na, tiam sis kuv kuj yog ua los hais tias kom me tub me nyuam thiaj li ho tau saib thiab xwb, ua rau kev lom zem, ua rau kev kom txhob laj laj nyob, kom txhob kho kho siab yom, tsis muaj ib tug txij nkawm li kuv no txhob kho kho siab thiab no xwb. Tiam sis nej cov me nyob rau sab Los Tsuas teb, rau sab Nyab Laj teb, Thaib teb tib yam, Suav teb tib yam, peb cov me Hmoob yeej yog cov hais tias leej twg los ua YouTube yeej xav xav kom tau ib qho dej siab rov qab los mus txhawb nqa rau yus lub khuj khua, nej thiaj qhib qhov YouTube. Ces yog li no kuv kuj muaj lub siab hais tias kuv hlub nej txhua leej txhua tus na mog. Es kuv hais rau nej sawv daws na, es kuv muab los tham tso tseg li no xwb. Es nim no peb mam sib ntsib dua lwm daim video na. Es ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus, kuv cia siab nraim hais tias nej yuav pab kuv txhua leej txhua tus thiab na mog. Ua tsaug ntau ntau na, tsaug ntau ntau nej sawv daws na, ok.